Molweni baphulaphula emakhaya. Namhlanje size nesifundo esitsha esithi abafundi abahlukunyezwayo. Ngokubhalwa nguNoma. Yayisakuba sisenzo sakudala esokuhlukunyezwa kwabafundi abafikayo ezikolweni. Bekuye ababafundi babizwe ngamagama kuthiwe yimisila, ziqhwatsi. Kuye kuthiwe le misila ke iyanqunyulwa nge1 kaApril. Xa kunqunyulwa le misila kuye kwenziwe izinto ezibuhlungu, mhlawumbi kuthiwe mabalinganise izilwanyana ukukhala kwazo, mhlawumbi kuthiwe mabaxhentse, mhlawumbi kwenziwe amahashi babeleke abafundi abadala. Esi senzo besisakwaziwa nangootitshala, kungekho apho banokuya khona aba bafundi batsha. Kwahambeka saphela eso senzo, kodwa basekho abafundi abasibayo, kodwa ndingathi yintlonti nje yabafundi ababhulishayo, nto leyo ingathandwayo ngootitshala. Abafundi abatsha bathathelwa imali zomkhero, batyelwe izikhafuthina, babelwe oobhaka ngabafundi abadala. Bakhona ke abafundi abatsha abakwaziyo ukulwa lo mkhuba kubafundi abadala. Masijonge lo mfundi ukwiminyaka 15 ofunda ugrade 11. Ungandibuzi kuba kwenzeke njani oko. UNtuthu, utata wakhe wayengumfundisi wecawe yaseWisile. Abefundisi ngabantu bahlale batshintshwe kwisekethe zabo bayokukhokhela kwezinye iindawo. Lo mfundisi uNdala usuka eSoweto uthunyelwa eKapa eKhayelitsha ukuba ayokhokhela khona ibandla lamaWisile. Ayibanga nzima loo nto kuba nguJanuwari ekuqalekeni konyaka ka-2022 umfundisi uNdala wenze ngokukhawuleza amalungiselelo. UNtuthu ufumene isikolo eMasiyile Secondary School eKhayelitsha, waza uBongiwe omncinci wafumana ikretshi kaNosapho Educare Center. Icawe yakhe awayeza kuyikhokhela yi-Andrew Lusaba Church. Indlu abayithengileyo ikwisitalato ixabiso. Yonke lento indawonye. Uvulile uNtuthu esikolweni. uNtuthu wayengumfundi omtsha. Akazazanga ukuba makahlale phi xa engena kwigumbi lokufundela. Uvele wacela nje umntwana oyintombazana owayengaphambili ukuba ahlale naye. Bakuthi ke kwakuphuma utishara, isigezo siqale kubafundi abadala. Baphathe kumgibisela ngamaphepha, bamthathele izinto zakhe zokubhala. Kubekho intetho ezihlukumezayo, ngebamhle kodwa iinwele zibomvu kwaye zimdaka. Kwisiqhu esasigeza kwakukho intombazane enguPhinda. UPhinda wayenabafundi 4 abageza kakhulu, ababesoyikwa nangabanye ngenxa yesigezo. uMfundo, uThemba, uVeli, uSange. Nangona aba bafundi babegeza, babethandwa kanye babehlonitshiwe kuba yayingabadlali besoka apha esikolweni. uPhinda owayenguye intombazana babezibiza iBig 5. Lo Ntuthu ufikayo wayethule, engenaxesha lezinto abazithethayo. Xa bemgibisela ngamaphepha, umntu owayekhe acaphuke nguThozama.
nowayehlala ecaleni kwakhe uNtuthu. Wayeyifunda ke incwadi uNtuthu, wayengaqheliseli. Wayesenza imaths nescience. Wafika uLwesihlanu wokuqala. Kucacile ukuba iBig 5 yayigqibe kwelokuba iza kumbonisa uNtuthu. Eyona nto yayicaphukisa iBig 5 kukuba le ntwana yayiwatya amanani. Ibetha wonke umntu eklasini. Uthe uNtuthu ezihlelele ngexesha lokutya, gqi iBig 5 ilandelwa sisiqhu sabafundi. Bayenzele isanqa le ntwana, yazibona ingaphakathi kweso sanqa. Kuqale umfundo. Yes, uzithenge phi ezi sneakers? Kuphendule uThemba, hayi man, Tamfu. Ayizo sneakers ezi zinto. Zizneakers. Waziphatha ngesandla. Yo, kanti uyibambe emsileni. Khange alibazise. Uphakame uThemba kuba utsho ngenqindi elishushu uNtuthu. Wavuza igazi ngoko nangoko uThemba. Wayolala ngomhlana. Uthe xa esondela umfundo, walandelisa inqindi lesibini uNtuthu, walinganisa nangenqina, wamkhaba wayolala phezu koThemba. Uthathe ubhaka wakhe umfomkhulu wawuqwaya emagxeni. Nanko esiya kwigumbi lokufunda. Ingathi khange kwenzeke nto. Isimanga kukuba wavele wavulelwa indlela seso siqhu sasimngqongile. Wathatha incwadi zakhe zokufunda, wafunda. Emva koko waba yimbalasane uNtuthu esikolweni. Wangenela amakhuphiswano ingakumbi awe-science. Ewaphumelela futhi. Wathandwa ngootishara kuba akukho nto ithandwa ngutishara njengomntwana ofundayo. Nesikolo sakhe waye wasibeka emephini, saziwa. Unyaka olandelayo nawo waphela. Yayi-matric ball. Akazange aye. Wacela kubazali bakhe ukuba baze bamthengele isuti ngemali ababezoyisebenzisa ukumthengela isuti ye-matric ball. Kudlule iminyaka nje emine wafumana umsebenzi uNtuthu njengomlawuli kwinkampani ephanda ngokuxutywa kwamayeza. Nkampani leyo eyayiseStellenbosch. Engena phofu uNtuthu ezihlangwini zikaMnungoyi, owayengumlawuli apho kwaye owayesisithandwa sikaPhinda, nangona wayemdala ngeminyaka 10 lonke kunaye. Engena kulo msebenzi njengemaneja uNtuthu ebesele eneenyanga ezintandathu eqalile ukusebenza apho uPhinda. Esamkela engasebenzi kuba isithandwa sakhe uMr Ngoyi yayinguye owayephethe. uPhinda uthe akuva ngemaneja entsha wothuka. Ngosuku lokuqala wazixelela uPhinda ukuba uza kuthandana nayo lo maneja. Wathi akungena kulo office wothuka xa efika kuNtuthu. Uve ngabani mem ukuba ndiyakufuna? Kutsho uNtuthu. Incwadi zenkampani zixela ukuba kwinyanga ezintandathu ozisebenzileyo kule nkampani uneentsuku ezingama-20 zonke ungekho emsebenzini, nto leyo ekukhethisayo ukuba urisayine okanye ndikukhulule uyeke emsebenzini.
Ubangacenga ukuba ebefunda naye akasamenzeleleli na apha kusemsebenzini. Nkosazana, ndilandela imigaqo yomsebenzi. Uphendule ngelitshoyo. Akazange abe nakumbi ukuthetha. Waresign. Uphinda ehamba ezibuza ukuba ungene njani na kulo msebenzi uNtuthu. Ndikutyhilele kancinci ke mfundi ngoPhinda. Abazali bakaPhinda babezizityebi, bemfekethisa, bemnika nje yonke into ayifunayo. Kuthe kunyaka wokugqibela xa egqibezela ukufunda, atshabalala onke amashishini akhe, baphela ubutyebi, bathi tu. Ungabuzi kum ukuba ugqitywe yintoni, kodwa basala abazali bakhe besematyaleni. UPhinda yena wazixelela ukuba akanakuphila ubomi bentlupheko. Wagqiba kwelokuba akanaxesha lathando, koko uya kuthandana nabantu abanemali eninzi nabakwizikhundla eziphezulu emisebenzini, oku kokuba angaze ahlupheke. Umsebenzi wona wayengawazi. Wayejonge ukuthandana nayo naloo maneja intsha ukuze aqhubekeke nobomi engaphangeli, kanti uzibhudile izinqa. Liphela apho ke ibali lethu lanamhlanje. Ingaba uNtuthu wayemrizayinisa uPhinda kuba wayebuyisela isichiba, okanye wayesenza umsebenzi wakhe ngokufanelekileyo? Sicela ukhomente, usubscribe ukuze amanye amabali azingenele efowunini yakho.